Изеннер, кем мині кӧрче, пу кӧзідігні мин чарытчам кибір теен сӧске, ол таңмаға. Піс хайди-да пӱӱнгі хакастар удаа чоохтанчабыс, я, пістің хаҷанғы пурундағы кибір теен ниме, я, піс сыбыра сылтанчабыс, хаҷан пурунда полған, муңарлапчаң полған тіп чоохтанчабыс кибір, я. Че сынында кӧр кӧрелер, ниме теен ол кибір. Хайди ол алыс парча. Мин піди материаллар хоостыра кӧргенде, наука материаллар хоостыра кӧргенде, мында 1000 чыл тудылчатхан кибір, пірее нимелері халғанох, халчанох полар, я, че кӧбізін олар алыс парчалар. Ам чоохтап пирерге сағынчам, кӧзіт пирерге сағынчам материаллар хоостыра, хайди олар алыс парчалар. Пістің хакас кибірлері, кӧрімге алза, тайығ теен ниме, я. Но пӱӱнгі туста піс, Хан Тигір тайы. Піс чоохтанчабыс, че хакастар ол Хан Тигір оңдайынаң чуртаан кізілер, алай чоохтапчалар, мы тенгриане, я, орыстап, піс аны, мин позымның ары сыбыра чоохтанчам, мин Хан Тигір оңдайынаң пілізінҷе чуртапчатхан кізібін, я, сыбыра мин чоохтанчам орыс тілінең, я тенгрианин. Мин аны прай чирде таңмалапчам. Че нимедір ол Хан Тигір оңдайлары, хайди чуртааннар пістің пурунғыларыбыс, я, и хайди мин чуртапчам Хан Тигір оңдайын піліп, аны тутчатхан кізі, мин санапчам, мин Хан Тигір оңдайын тутчатхан кізім, хайди. Кӧр кӧрелер ол кибірлерні, я, алай нимедір ол. Амды мында мин рабочий стол теені, мин амох, мин кӧзіт пирем, я, кӧріңер. Мына Степан Дмитриевич Майнагашевтің статьязы сыххан ол 13, сыххан нимес, 13 чылда экспедиция чӧрген, мына ол статья, kunstkamera.ru сайты сых парған, я, кем кирек тізе, мин аны пу кӧріг алтында ссылка артыс саларым. Жертвоприношение небу у бельтыров. Кӧріңер, ол хакас термин чоғыл анда. Бельтірлер, я, бельтірлер. И кӧріңер, ноо ниме ол пасча. Один из наиболее интересных видов жертвоприношений у турецких племён. Кӧріңер, хакастарда чоғыл, я, хайдағ кибір, я, хакастарның кибірлері, хакастарның аттары даа чоғыл, я. Минусинского уезда Енисейской губернии. Прай кӧп нимелер алыс парғаннар, я. Административный даа пу оңдайлар аттары чоғыл, я. Тигір тайы сӧс пар. Я. Совершается качинцами, более того, я. Из других турок, насколько мне известно, совершают его бельтыры, живущие на реке Тёя. Кӧріңер, Тӧӧ суғ хазында чуртапчатхан ол туста піс тіпчебіс тадарлар. Тадар термин анда полҷаң, мин санапчам, ол орта термин. На левом, то есть левом притоке реки Абакана. Кӧріңер, у тех и других хастарның паза пу пилтірлернің, я, жертвоприношение совершается не одинаково, тӧӧй ниместер. Кӧріңер, ол чоохтапча, 13 чылда пилтірлер Хан Тигір иткен оңдайын, Хан Тигірні тайығ иткен оңдайын, ар ол піди пасча. Кӧбізі пилтірлер Ағбан суғ хазында чуртапчалар, Тӧӧдегілер ол Ағбан суғ хазынаң чуртапчатхан кизекте, ну, да, оторвавшись от них группа тіп пасча, я. Че кӧріңер, абаканские бельтыры совершенно не знают Тигір тайы. Кӧріңер, хайдағ ниме. Пу Ағбан суғ хазында чуртапчатхан пилтірлер Тигір тайын пілбинчелер, чох полған оларда андағ ниме. Совершенно не знает, ол же толдыра чоохтанчатхан ниме. Зато у тёйских, кӧріңер, че Тӧӧ хазындағы тадарларның, я, носит характер родового праздника. Ноға Ағбан суғ хазындағы тадарлар Тигір тайын пілбеҷеңнер, а Тӧӧ суғ хазындағылар Тигір тайҷаңнар? Ноға? Ол неке пасха сӧӧктернің, родтарның чуртаан кізілер, я. Ну, кӧріңер, хай пірезі пілче, хай пірезі пілбинче. Ам кӧріңер, хайди Тигір тайы тутча. Мында, мин мында хығыр, мағаа піди хынығ ол нимелерні кӧріңер. Кӧріңер. В самый день жертвоприношения утром в каждой семье приготавливается улдурба. Улдурба могут делать только мужчины. Ир кізілер. Женщины не должны к ней прикасаться. Обычно глава семьи или один из сыновей его свивает из льна верёвку такой длины, чтобы ею можно было обвязать шапку или картуз. К верёвке привязываются пучки, составленные из орлиных перьев. и белых, и синих лоскутков материи. Ахтың паза тигір кӧктің, я. Орла убивает кто-нибудь из бельтыров. Они верят, что духи сами присылают орла, который должен быть убит, и перья которого должны быть употреблены при жертвоприношении. Если же никто из бельтыров не убьёт орла, то для этой цели приобретают орла, убитого кем-нибудь из других родов. Пучков к верёвочке должно быть привязано столько, сколько в семье душ мужского пола. Ир кізі санын санапчалар, ол чӱктірҷі. Но не менее трёх. Если желают, чтобы в семье родился мальчик, то привязывают лишний пучок. Верёвка с пучками обвязывается вокруг шапки, картуза или вообще головного убора того члена семьи, который едет на тайығ. Так, чтобы перья были направлены вверх, а лоскутки свешивались вниз. Ну, анаң андар, я. Мында прай нимені хығырарға хынығ, кӧріңер. Пу тигір тайы теен нимені пістің пӱӱнгі туста пу пілдістіг Степан Дмитриевич Майнагашевтің хоостыра идегі кӱстенчелер че, пӱӱнгі туста пірдеезі пу кикчені дее, я, ну, чӱктірді итпинчелер. Ол кибірді кӧдірерге кӱстенгеннер, я, че ирт парған нименің кибірлері, ну, мин хайди санапчам, пурунғы чонның кибірлері, ол пурунғы чонның пілінізі, оларның кибірлері оңдай Хан Тигірні пілгені чізе. Мында Степан Дмитриевич прай хайди-да толдыразын пасча, хайди олар иртірчелер, я, ол прай тағ пазына сығып, тайып, анда прай ол нимелерді чоохтапчалар. Анаң кӧріңер, хайдағ хынығ ниме. Тағ тайығ иртірчеткен тағ пазына, хыр пазына ипчі кізілерге сығарға чарабас. Вот паға хайығ салып кӧріңер. Какая-то женщина взобралась на неё, хыр пазына, и этим гора была осквернена. После этого во сне было открыто одному старику бельтыру, что тайығ они должны теперь перенести на другую гору. С тех пор гора покинута, и только проезжая мимо, бельтыры не позабывают по направлению ея покропить арака. Кӧріңер, ипчі кізі, я, тағ хыр пазына сыхпаза, ол тағ кірленіп парған полча. А пӱӱнгі туста ол поладыр, вот ипчі кізілерді, я, сірер ам хыр пазына пос полбин ит кӧріңер дее. Ам андағ ниме, ол кибір тудылбас, ол тудылбинча, ол ниме чох полар хайди даа. Ипчі кізілер чистектер чӧрчелер, ам ол тайығ иртірҷең тағлар священный теен нимелер, я, ызых тағлар ол чоғыл, андағ ам пілініс чоғыл, ызых тағ, я, андар ипчі кізі сығарға чарабас. А мының алнында ол тудылҷаң, ол хайдағ-да хорғыстығ нимелерін, ну, чарабас полҷаң. Хорыхчаңнар пілістіг, я, хайди-да. А пӱӱнгі туста ол кибір чоғыл. Я, кӧріңер, ам, ну, пілістіг мында прай кӧп нимелер идерге чарир че. Пӱӱнгі туста 100 чыл ирт парды, пір ле 100 чыл ирт парды, я. А хайди прай ниме алыс парған. Пу тигір тайын пӱӱнгі итчеткен кізілер, мин ам мында айлан пілем. Позымның нимеме. Тигір тайын итчеткен кізілер пӱӱнгі туста мында, олар хайди аны итчелер? Олар аны итчелер мындағ сағыснаң. Я, піс тадарларбыс, піс хакастарбыс, пістің поларға кирек позыбыстың хайдағ-да пасхалығ оңдайлар. Ну, ол культурный контент адалча. Я. А пістің ӧбекелерібіс, ол, ну, 100 чыл чуртаан мының алнында, ол нимес тее, я, пістернің. Оларның андағ сағыс чох полған, ха, не, піс мында пилтірлер, пасха оларға, пасха чоннаң, я, піс тӧӧй полбасха кирексібіс, улуғ пилтірлер хастарға тӧӧй полбасха кирексібіс. Андағ сағыстаң иділбеҷең, оларның Хан Тигір оңдайларнаң сынап, киртініп, я, пазырҷаңнар. Пӱӱнгі туста андағ нимес ол. Пӱӱнгі туста тадарлар итчелер, о, піс тадарлар, постарыбыстың кибірлері полар кирек, я. Піс сынында даа киртінминчебіс, я. Хайда-да анда киртінче полчабыс, конечно, піди, как будто андағ ниме, я. Анаң кізіні ещё хорыхтырыпчабыс, мында андар піди итпезің, анда, я, син, ну, піс таплап полчабыс. Но пістің же пӱӱн физика образованиезі пар, я, Хан Тигір оңдайлары пар, я. Піс пілчебіс, Хан Тигір чылтыстар, олар, нимедір ол ай, я, ну, НЛО-ларды танчабыс, инопланетяннарны кӧргебіс, я. Худайлар нимес ол, хайди тіпчелер, Таштыпта Худай тӱскен чир. Ол Худай тӱскен чир нимес, піс пілчебіс, ол НЛО-ның учуп чӧрген инопланетяннар, я. Тӱскен чир, я, аны, мин алай таңмалаҷаң. Пістің піліміс пасха пӱӱнгі туста. Я, анаң тирге, вот, кибір тудылча муңар чыллардаң, пілдістіг, ол пістің пӱӱнгі тадарлар, я, кӱстенчелер хабынмаларға, вот, піс хайдағ мындағ, я. Но кирек ниме ол. Хайдағ нимелер, но мин тӧстенчем пасха нимелерге, мин тӧстенчем пасха кибірге, мин кӱстенчем пілерге сынында. Нимедір ол сынында Хан Тигір. Пазырған оңдайнаң нимес, я, піди, от тастаан оңдайнаң нимес, я, отха сӱт тастаан оңдайнаң нимес, а пілерге кирек, а нимедір сынында ол энергия, нимедір ол сынында хуйах, нимедір ол сынында тағ ээзі теен нимедір, я, нимедір ол, ну, нимедір ол сынында. Хозымнаң нимес, ол піс ам кӧбізі хоостапчабыс, я. Ну, кӧбізі сағыттапчалар, ол мыннар, ну, хамнар анда кӧскен полчалар, хара хустар, ну, образтар, я. А сынында ниме? Мин кӱстенчем піліп аларға сынында. Сынында пілерге кирек физика законнарын. Физиканың тастыхти піліс, сынын піліп аларға чарабас. Литературадағы хозымлардаң алай ба пістің кибірлердің нымахтар хоостыра сынында, сынын піліп аларға чарабас. Ол физика законнарын нымахтарнаң піліп аларға чарабас. Ол пілҷең нимелер нимес ол. Хозымларны пілерге чарир, нымахтарны пілерге чарир, че нымах кистінде частицалар чоғыл, атомнар чоғыл анда. Анда гравитация чоғыл ол нимелерде, я. А пу наа піліс, ол наа піліс. Нимедір ол гравитация, чир сығара ітче, я, кізіні. А пісті ӱгрет салғаннар физиканы, чир тартча, андағ нимес ол. Чир кізіні сығара ітче. А ол піліс, ол кибір нимес ол. А ол кибір, кӧріңер ам, хайдағ ам кибір тӧстелче пӱӱнгі хакастарның. Мин ам чоохтанчам піди, я, пу кибір ниме, пу технология кибірлері. Пістің хакастарның пірезі хаҷан полып піди, кӧбізі чоохтанчалар, пу чох па, ютубха. Анда кибір чоғыл, пістің кибір салылбаан, піс аны итпеебіс, піс аны кӧнікпеебіс, я. Піс пілбинчебіс, кӧбізі пілерге итпинчелер, ӱгренминчелер технологияларға, че пу кибір, пу амны тӧстелчеткен кибір. Блогтар идерге ол кибір поларға кирек, я. Піс кӧнік парғабыс книгалар пазарға, ур нимес, я. Хайди-да 20 чыллар соонаң мічікке кіргенде, пу чаҷын кинделернің кибірі хайди-да кӧмес-кӧмес тӧстел парған, а блог итче, чоохтанча, ол кибір, ол наа кибірлер. Я, аны тӧстирге кирек хайди-да, я. Аны идерге кирек, піліс кибірлері, я. Ол нымах кибірлері нимес, а сын піліс кибірлері. Ну, хайди-да тӧстенчем сын піліске, я. А сын піліс ол хаҷан даа наукада. Наукадаң тастыхти сын піліс чоғыл, наукадаң тастыхти пар мифология, я, дальше. Нымахтар, мин аны тіпчем. Ну, нымахтарны нинҷе дее саларға чарир, конечно. Мин дее нымахтар салчам, кибелістер, я, мин сарыннар салчам, ну, ол хозымалар. Нымахтар, мин аны тіпчем. Хозымалар ол наука нимес. А наука ол піліс. А пілістің оңдайлары ол пасха, пілістің логиказы пар. Аның оңдайлары, ағаа ӱгренерге кирек. Ӱнетін. Вот хайди-да піди кибірлердеңер, и хығырыңар Степан Дмитриевич Майнагашевтің материалларын, я, Кунсткамераның статьязы, минің пу ссылкамда кӧр поларзар, мин санапчам, нимедір ол кибір, хайди ол тудылча, тудылбинча, хайди ол табырах алысча, анда піди мағат кӧр поларға чарир. Мин пазох чоохтапчам, тӧстенчем наукаға. Мин нымахтарға тӧстенминчем. Мында мин тӧстенчем Степан Дмитриевич Майнагашевтің статьязына. Ол сыххан сынында, ол фейк нимес, и аны хоостыра тиңнестіре апарарға чарир. Хайди 100 чыл мының алнында пилтір тӧлі тутчаң хайдағ-да оңдайны, Хан Тигір оңдайны, я. Че сірернең хада полған Сибдей Том.